Nisoenggipa sakantikon Raksam Press News Channel-ona rimchaksoa, anga Mohon R Marak, na·simangna koborangko parakatangen. Da·alni mongsonggipa koborangni katta bichongrang. Bangladesh doni niamgri re·napagipa sak 17 manderangko West Garo Hills-o rim·taia. Garo Hills-na Green Meghalaya Plus scheme-ko a·bachengata. Selselao Back to School campaign-ko ong·atenga. Da·o chu·gimikgipa koborangko parakatenga. Bangladesh a·songoni niamgri re·napagipa sak 17 manderangko Bristibar salo West Garo Hills a·jani police-rang rim·taina man·aha. Ia sak 17 manderangoni sakgnide me·chikrang ong·achim. Iana skangba Bangladesh a·songoni niamgri re·napagipa sak 12 manderangko West aro South West Garo Hills a·jarangoniko police-rang rim·na man·ahachim. Koborko on·ani gitade, Bangladesh a·songoni niamgri re·napagipa sak 17 manderangko police-rang Bristibar pringo Guwahati aro dingtang dingtang biaprangona re·angengmitingo Halideganj Police Station-oni adita chel·ao donggipa Sobribari songoniko rim·na man·aha. Rim·ako man·gipa manderangara Sarip Roy, Chayan Roy, Nahid Sheikh, Mijanur Sheikh, Habib Sheikh, Alamgir Sheikh, Sabir Sheikh, Saidul Islam, Sipon Sheikh, Maruf Sheikh, Amin Sheikh, Rajab Ali, Kabir Sheikh, Muhammad Rubiul Islam, Kabir Sheikh, Sabana Sheikh aro Farul Sheikh ong·a ineba police-rang koborna uiataha. India aro Bangladesh a·songni simarangko fencing ka·e, ian dake niamgri napsrikbaaniko champengsona joton ka·engoba, Bangladesh a·songni manderang niamgri chibimarang gita, a·brirang gita aro dikbegipa buringrang gita napsrikbana man·skakuengachim. Bangladesh a·songo so·so jeng·jeng ong·engani gimin, ian dake India a·songona napsrikbana joton ka·anirang ong·gen ine ma·sisoenba, BSF aro Meghalaya police-rang dingtang dingtang biaprango mikrakbee nirok sandianirangko dakenga. Aro batanggimin salsnini gisepon Garo Hills-oba bang·en Bangladesh a·songoni niamgri napsrikbagipa manderangko rim·na man·engaha. Minggipin kobor, Budbar salo GREEN, Grassroot Level Response Towards Ecosystem Enhancement and Nurturing, Meghalaya Plus Scheme-ko a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma, Turani District Auditorium-o a·bachengate on·angaha. Aro ia scheme-ko a·bachengatanio a·dokni Education Minister Rakkam A Sangma aro dingtang dingtang dilgiparangba bak ra·angtokaha. Ia Green Meghalaya Plus scheme-ko Turao a·bachengate on·anganio a·dokni Chief Minister jinmana aganprakengon buring bolgrimrangko ripingna gita sorkarini a·bachengatgipa scheme-ko jako ra·e kam ka·enggipa pilak songrangko mitelpilangenba, batanggimin bilsi 7-ni gisepo a·dok sorkari manderangna namgniko ra·bana gita dingtang dingtang program-rangko a·bachengataha. Aro iandakgipa program-rangchi a·dokni dal·roroani aro namroro silroroaniko ta·rakbatataha ine parakataha. A·dokni dal·roroanina sorkari dingtang dingtang chorangoniko tangka paisarangko ra·e jakkalenga aro da·alo a·dokni economy-o dingtanganiko nikna man·engaha ine Sangma aganaha. Meghalaya a·doko buring bolgrimrangko tangatpilna kam ka·ani bak gita a·dok sorkari Green Meghalaya Plus scheme-kon mongsonggipa ong·e jako ra·aha ine janapatengon, batanggimin bilsi 2-ni gisepo a·dok sorkari buring bolgrimrangko ripinganio gong crore 44-na baten koros ka·aha aro mikkangchiba buring bolgrimrangko ripingna gita gong crore 200-na baten chame donaha ine Chief Minister parakataha. Minggipin kobor, skulrangchi re·aniko dontonganirang batroroengani gimin aro poraia dontonggimin bi·sarangko skulrangchi watpiltaina gita National Legal Service Authority-ni ning·o Turani District Legal Service Authority, DLSA, Meghalaya State Legal Service Authority, MSLSA baksa nangrime Back to School campaign-ko October-ni 5 tariko West Garo Hills a·jani Selsella C&RD Block-o ong·atenga. Ia Back to School campaign-ko Selsella C&RD block-ni ning·o skul re·gija dongenggipa bi·sarangna, chatro chatrirangna, chadamberangna, budepa buchumarangna aro dingtang dingtang songrango donggipa manderangna ong·atenga ine uiatengon. Ia programo komibeoba sak 1000 mangni gita manderang bak ra·aina ka·dongsoenga ine West Garo Hills DLSA-ni Secretary aro MJS koborna parakataha. Da·alni koborangde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitelbea.